Syukur ya. Yang ini lagi sakit teman-teman, kasihan lagi lesu, flu, jadinya begini nih. Tuh, lihat napasnya tuh, kasihan. Sudah diobatin tapi mungkin masih proses ya penyembuhannya. Ini dia bolak-balik mulu nih, sehat sebentar sakit lagi. Bingung masa iya ke dokter terus ya. Ini apa ya, takutnya kan namanya masih kecil, kalau obatnya kebanyakan sian. Lihat nih napasnya nih, tuh sengal-sengal tuh. Tapi udah mendingan, kalau kemarin lebih cepat lagi ininya. Sehat ya nak ya, nanti setelah minum obat ya nak ya ada perkembangan, doain ya teman-teman. Makan sih ini ya cuman sedikit nih. Udah saya sepetin juga tadi pakai ayam di blender. Nih ingusnya keluar terus, kasihan jadinya. Nah, matanya juga lesu banget, kasihan. Padahal diurusin di rumah juga ya, cuma nggak ngerti malahan kalau kucing di rumah malah kok gampang sakit ya. Awas nak, jangan jatuh nanti. Bul sembuh ya, Bul ya nak. Suaranya begitu, kasihan kan teman-teman ya. Mudah-mudahan ini nanti cepat sehat lah. Nggak tegang lihatnya nih, belekannya baru mata lap. Sini dilap dulu matanya. Beleknya sampai kering gini nak. Dulu pakai tisu deh. Nah, pakai tisu. Kucingnya dulu. Ya sayang, makanannya habis ceng, belum beli lagi ceng. Ya, kalau pas ketemu lagi ya. Lucu. Ayam sampai muku. Mata gue ya? Ini makanannya enggak ada. Nggak pernah gua. Ini kayak macan. Ya, macan sih. Mata lo banget ya?